Guys, no joto no phai kaham Phrungkam YouTube channel wo. Khe tini khe chung nailai nai, nrao sal ni skang ching yo poster post khe tongmo nuh khna, keha chini Miss Ganita Reang bai khe ye interview lalai naima, Bru broi rao bini jati no tma ni baoh ye la hingmo mani topics no tui ye. Khe tini yo nrao ni buskang wo chini Miss Ganita Reang bung live wo tong ou, hing khe tini yo chung bung bai khe ye question answer sung ye chung salai nai, kauma salai nai, Bru broi rao tma ni baoh panda wo bini jati no la abo mani topics no tui ye. Khe taoh wo nrao joto je live streaming wo phainai joto comments khelai gra di, khorang rao nrao kama khe de khna, skang wo nrao comments khe siri gra di. Brouh khrouh 16 person le taoh wo live wo phai tong ou, joto uaingsouh ye live streaming wo sisa comments khelai mai khe ham nai, nrao ni chini khorang rao nrao kama khe de khna, abo rao nrao simai nai ni baoh panda wo, khe chung pho no simai nai ni baoh panda wo. Khe uaingsouh ye joto sisa rilai gra di comments rao. Question start khe kho ni khna wo. Khorang hamo Chandama bro. Okay, khakchang ha. Thank you so much, Mister Chandama bro. Khe 26 taoh wo live streaming phai tong ou. Khe aini system sisa ang thir khe ra no, aini laptop bo jang khaoh bai pho sisa net slow tong kho mi. Khe tini le bari interesting ong nai, tini ni live streaming bari interesting nai khe, abo ni baoh panda wo joto live streaming paisouh ya jora wo joto nai tongnaima nrao sisa jrom sing ye nailai di. Steven Molsoi khna ou khorang le kaham khe no. Okay, thank you so much, Daniel bro khna ou, okay, je comments khenai rao no joto no khakchang ou. Khe boro aini laptop bo sisa net slow tong kho mi, jang khaoh bai sa thir khe ra no, are khe nrao ni comments pore nai screen wo khe hakchalaimo ni baoh panda wo. Khe tini le chung joto si ou, tini ni live streaming le tma ni baoh panda wo phai hing khe, tini ni live streaming phaimo khe keha chini taoh wo nai ye nai sing khe, taoh wo ni jora wo nai ye nai sing khe chung gbangma chini Bru jati rao, Bru broi rao, specially Bru broi rao, bini jati ni kla rao no betha khe lalai thanng ou, la ye bini bihih ongpai thanng ou ba bini jati no la ye abo dei khe ongpai thanng ou, je lekha kmai kmai krung ther abo dei khe ongnai rao ba sinai rungnai khe ong tongnai rao. Khe abo ni baoh panda wo bo ma topic no tui ye ang choungphimo khe keha suh broi bai khe ye partner keha suh broi rao bai khe ye kauma salai mai ya sing khe hamma nung ye choungmo ni baoh panda wo khe ye tini nrao ni buskang wo chini sikhlama Ganita Reang ba Miss Ganita Reang, electrical engineering student, Himachal Pradesh ni ching yo bung live streaming wo tong ou, khe tini yo bung bai khe chung kauma sa ye khnalai nai. Question answer abo ni paha je chung kau somchumo, akhe tre nrao audience rao kau somchumo, nrao bo panda wo pho no jora ri nai. Arpho chini je nangmo question abo no taoh wo chung raisalai nai, ma kma kau souhnaima tong. Khe Miss Ganita Reang, nung taoh wo zai de tong, bo question ni answer ri naima ni baoh panda wo? Ang le zai no, kokroi. Okay, khakchang phi ou, Miss Ganita Reang, taoh wo bung ready tong ou. Khe taoh wo chung raisalai na. Khe chini audience rao gbangma naisingpai ye tong ha, taoh wo brouh 38 jona live streaming wo phai ye tong ou, 38 person. Khe abo ni baoh panda wo, taoh wo nini poila question khe ong ha. Taoh wo poila wo nini sningrimung no chung no sa ri ye rimai ha sing khe, ba chini audience rao no nung nini sningrimung no kaham khe ye sa ye khnarimai ha sing khe, nini sahka wo khakchang phi nai khe taoh nung no jora ri ou. Khakchang ha ang pho poila Phrung Kaham channel no, akhe tre nai tongnai. Sari kaham. Akhe aini sningrimung, aini mmung khe ada le sningnai pho no tongpai khna, ada khe bo sning ya rao pho no tongpai khna. Khe aini mmung khe Gonita sei, aini ring yagmo khe Maslangti, Gonita Maslangti, Meska Panji khe, khe ang khe bo North Tripura, Kanchanpur subdivision para khe Joysri ni se hing khe, akhe ang poila aini jang pore phaimo aini education rao khe, aini high school rao khe Eklavya ni se, khe tre Agartala wo pho ang diploma no khe phai ou, khe taoh khe B.Tech aini final year. Asuh no aini sningrimung le, hing khe taoh khe ang Himachal wo no tong ou. Khe taoh wo khnathaoma khe ye sa ye khnari bini introduction ba bini sningrimung. Khe nrao joto khnamai na khna ye ma choung ou. Khe taoh wo chung bini sningrimung rao le taoh wo chung khnapai phi ha. Khe taoh wo chung poila ni question bung no song naima. Khe nrao topics nai ye pho no si khna. Khe tini tma jama topics no tui ye kauma salai nai. Khe abo dei no poila wo ni question khe bo se, nung no taoh wo poila wo ang kau song ni mchumo khe bo se, Bru broi rao bini dopha ni chla rao no lamo ba tma ni baoh ye? Bo mani kau no nung sisa kaham khe chung no sa ye mchiri ye rimai khe hamnai, nung keha broi ongmo dei yo, Bru broi rao bini jati no lamo le abo nung taohsa kaham khe sinai hing ye ang bkha wo ma choung ou, khe abo ni baoh panda wo taoh nung no abo ni kau no sa ye khnari nai baoh panda wo khe ye nung no bo kau ni kau phe naima no jora ri phi ou. Aini khorang se kam khe khna ya hing ada khe salaipai tong ou, taoh aini khorang khna de khna. Khorang khna ou, sisa net problem ba live streaming ba sisa mchilai di, sasu le keh ka mai ou. Ar se, bo le taoh wo le joto no si tong, chini Bru broi rao being ni jati no lapai thanngmo, bar khe ye, omo rao sa chini bo le chung nangmo kau no. Khe ang bo ye, Bru broi rao being ni dopha no la ye thanngmo le, sak ni dopha no bera ye being dopha no la thanngmo le, bung le buskang muhlo ha no choung ya ye, bini sak keha ni chámo chuhmo, bini sak keha ni generation, bung je bini tongthomo cháthomo no choung ye bung le ong thanng mi se ma choung ou. Khe tre bini slái chrai, bini bsa mtui je skang ni chini Bru jati je chaya chuhya khong tongnai rao ni bsa mtui generation le tre se khokchui ye thanng nai. Khe ong ba ye Bru broi rao bini dopha no la thanngmo le, bung bini sak keha no choung ye, bung bini kaham no choung ye la thanng mi hing se ma choung ou. Abo no bung chini Bru broi rao akhe bini dopha no la thanngmo le bari khe deramo kromo hing se ang ma choung ou bo kau no. Okay, khe nini je kau sanaima basuh de ong ha, bo ni question ni kau. Aini je, aini choungmo uaingsouhmo le bor khe no ong ye ma tong ou. Ma se hing khe nai di chini Bru broi rao bini dopha no la ye sak ni dopha no bera ye thanngmo le, bung le bini sak keha ni generation no kaham khe choung ye, bini sak keha ni chámo chuhmo, abo no se bung le nai ye thanng mi. Akhe chini dopha no bung naikhlai nuh ya khe ye, chini dopha no sni ya khe ye, chini sak ni jati no bung bera ye thanngmo le, bung le naikhlai nuh ya sni ya dei khe se ma tong ou ang le. Okay, khe taoh wo nung je kau sa phaimo, khe nung pho taoh wo keha broi se, nung pho keha broi brouh se, khe nung bodei khe ye asuh confidence khe saphi maimo rao le, khnang future wo nung pho being jati no chem khe laphi thanng khe, khe arphuh je la ye tongsonai taoh wo je nung kau samo dei khe kau phikhlai yag khe arphuh le nung le tma hing kau pherao phi nai? Abo khe ar se chini Bru kla rao pho no, ro khe ma sasing phi nai ha, chini Bru kla rao pho no sasa ni nangphi ou. Hing khe sasa, broi rao le sasa le koi sa ongkha wo choung tong pho sa le koi la rao ya ba, sasa rao ya ba khe ong ba ye kla rao pho sasa ni nang ou. Abo dei khe ong ba ye ang akhe being ni dopha no laphi ye ang rephi thanng pho, ang le bo kau no ma sa nai na. Jodi se ang ong thanng khe hima sa na, la thanngnaima ni, akhe bera thanng ni hingnaima kau le ong ya. Akhe ye ang bodei khe aini condition jodi se souhphai ha hing khe, bo le taoh bo samo no hima chung na, chini Bru kla rao se sasa khuhsa khe koi akhe ongphi tong khe, chung no pho uaingsouhphi tong ha hing khe kla rao pho, akhe le ongmai nai ya hing. Okay. Khe nung sa ni choungmo khe, chla rao pho sisa broi rao no pho sasa ni nang ou hingmo dei se klái yag tong ou ang khe. Khe abo dei de le ong tong si ya. Khe bo no chini chla rao pho, taoh chini Miss Ganita Reang dei khe chung khna ha. Chla rao pho chini Bru broi lekha kmai krung rao no lachi ya man khe try khe nai ni nang ou hingmo dei se klái tong ou bini kau samchumo khe. Khe jepho boi de boi yag boi yag ya abo le si ya, arpho try khe naigra nai kau waiha le abo se. Hing khe bari khe khakchang phi ou, chini Miss Ganita Reang no bari khe khakchang phi ou, bung Bru broi rao being ni dopha ni chla rao no tma bo ye la hingmo no bung sisa sa ye khnari ha. Khe abo dei no tre gbangma question tong ou, khe audience rao ni question pho no chung char char sisa nai nai, nrao kau rao sungmo rao ong ha, tong ha sing khe abo no pho chung sisa reply ri naima choung nai. Stephen Molsoi, ang tini o Miss Ganita no salai nai douh khe ata. If you agree with me, oh my God. Stephen Molsoi, abo nini personal matter se, abo nung salai nai ya salai ya de, abo ang nono maha samai ya, abo je nini choung chámo se. Okay, nrao je line chari la mi khe le abo le je no pho no try khe di, but abo ang no, abo ni kau nung no ang pherao naima hing yo answer kroi. Okay, khe chung taoh wo nailai phi na, next question. Hing khe chung question number 2 pho no bini sning rimung pho nailai phi ha, hing khe tre bini, Bru broi rao tma ni being ni dopha no la, abo pho no chung silai phi ha. Hing khe taoh khe tre, next question khe bo se, taoh ni question khe, bo question sisa kaham khe khna di, Miss Ganita Reang, nung question rao kaham khe mchimai ya khe nung tre waiha pho sung snam mai nai, khe abo ni baoh panda nung question no sisa kaham khe khna laruh di. Hing khe nini question khe ong ha, Bru chla no lanai broi rao khebu lekha pora asuh maithaih ya, akhe tre dopha wo asuh samung chuhmo brouh ongthaih ya. Himba arpho being ni dopha ni chla rao no la ye thanngnai broi rao khe ba le pah ha lekha pora kmai, doctor, engineer, officer, akhe chakri nang broi rao. Abo ba tma ni baoh ye? Abo khe kau khe ar se, chini Bru broi rao, phongthong khe Bru, chini Bru nusu rao koi, abo khe janja ni choungmo pho tongphi ou. Hing khe mang mi hing khe bung keha doctor, officer hing khe tre teacher jodi se ong thanng ha hing khe, bung le keha bini level no bung nai ha sing khe, taoh wo chini Bru kla rao wo nai khe, chini Bru kla rao wo broi rao slái sa education no crisis khe ye ma tong dei khe ang ma choung ou. Khe kla rao pho no tongpai ou, chini Bru kla rao pho lekha pora kmai tongpai ou. Arphuh broi rao no nai khe taoh wo le hima sa mi present no je taoh wo nuh tongmo. Exact, exact. Abo le kaugboino, chla rao slái yo broi rao se lekha kmai pho bang tong ou chini jati yo khe taoh wo jora le. Okay, nini, sa thanng di tre, nung samchumo. Abo khong ba ye, chini Bru broi rao keha professional level wo bung ong thanng ha sing khe, pore ye pho no thanng ha sing khe, bung keha bini level no bung nai khe, je bung no sa sanai, tai phuh wo samo dei, bung je bung no, bung bai malai ye, bung bai krunglai ye tongnai, ba bung je khakchangmo khe ong ha hing khe le, bini level wo nai khe le bung le bini jati no se la thanai khroh khe se ma tong ya ou ang le. Ma mi hing khe bung bai je bul ye tongnaima, je bung no sa sanaima, akhe bini level no nai ha hing khe, chini kla rao le asuh kroi sing khe, bini dopha se jodi se sa sa ye tong ha hing khe, bung choungmo dei khe ong tong ha hing khe, abo no se akhe se la thanng mi hing ye ang le ma choung ou chini Bru broi rao le. Asuh doctor officer ong tong pho, chini Bru no khe asuh cheih nang ya khe ye, bini jati no bung cheih ye thanngmo le, abo dei khe se ma tong ou hna ang. Arphuh bini abo le keha kromo se. Khe kma mi hing khe bung keha doctor officer khe ong ye mma-mpha bung no khe ha hing khe le, bung pho sa uaingsouh ye saoh ni jati no pho bung sa uaingsouh nai nang ou hna. Ma hing khe bung, bini jati no bung la thanng ha sing khe bini bsa mtui, akhe bini bsai ni kau rao pho no bung akhe sa ye lama thanng ha hing khe le abo bini bsa le being se ong thanng nai ba. Khe ong ba ye, ang khe chini Bru broi rao je doctor officer la thanngnai rao khe bini level no nai khe bung le bini jati no la thanng dei khe se ma tong ou. Kma mi hing khe nai di chini tai pho ang samo je chini Bru rao pho lekha pora asuh kroi khe ong tongnai rao pho bung no pho je education nang tongnai rao no pho sa sa ni nang ou hna tai samo dei no ha na bo kau khe. Okay. Abo ong khe taoh nrao srai srai khnamai nang khna chini Miss Ganita Reang bung tma hing ye sa hoih, bung tma hing ye nrao no sa ye khnari ha, Bru chla rao, sorry, Bru chla no lanai broi rao khe bo lekha pora mai ya broi rao, Bru chla rao khe bo mai ja ou, bo se lekha pora krung krungnai broi rao no khe bo Bru chla rao khe mairuh ya, tre uaingsa mosoma rao bai lalaipai thanng ou. Abo ni answer no nrao kaham khe ye khnamai nang khna, taoh chini Miss Ganita Reang bung nrao no sa ye khnarimo. Hing khe boro wo je time pho je nung samo, broi rao je lekha krung krung khe ong ye tha sing khe, bung le bini level no no nai ye lanai hing sa ou. Hing khe abo dei khe ongmo ba, chini Bru wo pho gbangma lekha pora krung tong ou, akhe ada le chanai chuhnai pho no tong ou, rangkho poicha nang pho tong ou. Hing khe abo rao no le mami Bru bai le malai ya ongphi, akhe brekhe ye mosoma uaingsa bai le thouh thouh khe malai phi. Abo no chini Bru kla rao pho koi chung pho joto krunglai ye tongnai nang ou, broi rao pho ongthou, kla rao pho ongthou, chihlai ye, krunglai ye tong ni pho nang ou. Hing khe bini jati bai bung krunglai phi ye tongphi pho, bini jati bai bisi bulai mo bangphi pho, bung abo no sa uaingsouh ni nang ou hna, bkha no sa krak khe ni nang ou hna, bini bai sa, samo dei uaingsa mosoma hing ye bini le, bini jati le, nai di income source rao pho no bini le chung ou chini Bru rao, chini Bru kla rao le kma no le chung le si ya, khe ong ba ye bini khe abo dei ma wo se bisi thusuh ou, ong ba ye bung no phil ye, bung no arkhe ye la ye bung ma thanng mi se chung ou hna ang khe, kma mi hing khe ksung ksung wo pho skang ni chini Kaubru kaukma wo pho samo tong ou. Khe chini Bru broi rao khe salai sa rao ya, tai sa dei hing khe sungbu sung sa rao ya ong tong ha khe, bung le uaingsouhmo, bini uaingsouhmo le kroi se ong ha hing khe, akhe ong ba se bung le mainang thanng mi hing ye ma chung ou, sasaoh ni bung keha, sa rao ya, lachi ye sa rao ya ong tong ha hing khe, je bung no sa sa ye tongnai no se bung le akhe ye la thanng mi hing ye ane ma chung ou, bung officer ong tong pho bung akhe ye tre bini jati no la thanngmo le, uaingsa rao no mainang thanngmo le bung le. Bung chini Bru jati no samo kroi, hing khe khasamo kroi, hing khe mma-mpha bung no chini society ni baoh ye samung tangmai thou hing se mma-mpha le akhe phrunghoihmo ba, abo no bung uaingsouh ya ye, bung keha insult khemo dei khe pho ma tong ou hna, khe bung chung ni si ya khe pho ma tong ou hna, akhe la thanngnai ma rao khe. Do, khe taoh wo nrao srai srai khnamai khna, chini Miss Ganita Reang dei khe bung sa ye khnarimo. Abo rao khe man baoh panda wo brekhe brekhe ong khe bini jati no laphi thanng hingmo dei yo. Khe tre ang sa tongnai nang sinai ya, nrao kaham khe mchinai, khe nrao kau rao sungchumo tong khe char char wo sungmai nai, khe char char wo nrao ni keha keni ni reply. Arpho Khnang phuh wo je question answer chung je kau sungnaima sunglaipai phuh wo je audience rao no, nrao je nai tongnai rao no, nrao no pho jora ri nai, nrao ni kau sung chumo rao thaiha thainoi, keha kenoi brouh sungmaimo khe ye 5 to 10 minutes abo dei khe jora ri nai. Khe taoh wo chung khnalaiphi ha, khe taoh khe chung tre thaiha kau sung ye khnalai na. Tre thaiha kau sung yagnaima khe ang kau sung chumo khe, khe bo pho broi rao baoh ye no, khe sisa question no kaham khe bchi ye, kaham khe la di. Khe aini question khe bo se, mma-mpha lekha phrung ye, samching sa, samung chuhmo brouh khe ye, chakri nang bokri nang khe ye, khe ye snam ye hoihpai khe, abo dei khe, sorry, abo dei khe ye, chachuh ri ye, mma-mpha lekha phrung ye chachuh ri ye hoih yagpai khe, beini jati ni chla rao no khosa ye lakhaoh ni nangmo de klái. Nung keha aini question khe bo se, question souh chosko sisa khna chomra di. Ang sung ni choungmo khe, nung keha broi ong nai, lekha pora rung ye, brouh samching sa, brouh chuhnai khe ong ye tha sing khe, beini jati ni chla rao no khosa ye lakhaoh ni nangmo de klái. Ma Bru jati yo ba, abo nini level bai mchangmo kroi khaoh ni de klái. Abo khe le ong ya. Mma-mpha pho ar khe khi, akhe ong thanng thou hing le bung no lekha pora phrung ye le hoih ya. Hing khe bung lekha pora pore pai ye bung chuh thanng ye beini jati no la thanngnaima de klái hingmo le, abo le la thanngnaima le klái ya. Abo le mma-mpha le choungmo le kroi khe bini dopha, chini saoh ni dopha no la ya ye bini dopha no la thanng di hing le mma-mpha ni pho uaingsouhmo le kroi. Bo se chini mma-mpha rao khe lekha pora education no asuh kroi skang pho ni ching rao sa khe, abo dei khe ong ba ye chung bsa rao educated ong thanng khe mma-mpha ni je choungmo no uaingsouh ya, khe mma-mpha ni je choungmo no souhplung khe nang ya ye, bo le bini sak keha ni, bo le je bung tongthaomo, cháthaomo khe ye, bung je bung no bini baoh ye bung le choung ye thanng mi hing se ma thanng ou. Hing khe mma-mpha choung ya mani bthai rao no se bung le khosa ye, la ye, akhe re thanng dei khe ma tong ou hna. Khe ong ba ye bo le bung mma-mpha pore ripai he ha hing khe le bung no tre bini jati no ma hing le abo le klái ya hna. Abo dei khe ong khe le betha khe kromo deramo khe ye ma tong ou hna. Khe bari khe kluhmo khe pho no ma tong ou. Mami khe mma-mpha khe bung no asuh pore ripai hoih ye, bung no chuh ripai hoih ye, bini dopha no la thanng khe le koi. Bung le abo le paithaohmo se ong ha, bung le tre le bini jati se ong thanng nai haba, bini bsa no se palao ni hing ye, bini bsa no se chári ni hing ye, thanng dei khe se ong thanng na abo le bini le. Abo ong ba ye bari khe kluhmo se klái ou bo le chini jati yo. Hing khe broi rao ni bsing yo, chini broi rao ni bsing yo, choungsouhmo kroi, hing khe uaingsouhmo kroi, buskang muhlo han baoh ye, bung sanjora pho bung uaingsouhmo kroi khe ma tong ou hna hing khe. Ok. Khe nrao khnamai khna, srai srai Kaubru bai khe nrao no kama khe sa ye khnari ha, taoh chini sikhlama Ganita Reang bai khe ye, mma-mpha lekha pora phrung ye, samching sa chanai chuhnai ba chakri bokri nang khe ye broi rao no snam yag khe, mami bini jati no la thanng ba bini jati no lakhaoh ni nangmo de hingmo mani kau sungmung no bung kaham khe ye kau pherao ye ri ha, khe nrao khna ye mchimai khna. Hing khe taoh khe chung sisa tre question no thanng ya khosni skang wo ba tre kau no sung ya khosni skang wo, taoh khe chung sisa chini audience rao ni comments no pho sisa nailai phigra na, spot spot ma comments khe phi tong ba kau sung tongnai rao phi de tong, kau sung tongnai rao pho de tong phi abo no. Hing khe taoh ang sisa comments check khe ra no. DJ Bru, chini Bru broi rao le bo ya lekha mai khe le, Bru kla no le. Ok, Julie Ralte Parmita pho Gurpai no se la thanng ou. Ok, Bikrom kma sound srai srai ongthaih ya le. Ok, tre spot spot ni. Video no mthaoh ya mani, aini kau no pho, aini kau no pherao ra di. NJ, je broi rao jati juda no lamo le bakhan gyan kroi ongmo sei. Broi rao lekha mai khe se sak ni jati no la yag nai ong khe man kroi khe ma tong yag ou. Ok, chini audience ni bsing yo keha question phaimo, NJ Molsoi. NJ Molsoi ni comments khe, je broi rao jati juda no lamo le bakhan gyan kroi ongmo sei, broi rao lekha mai khe sasaoh ni jati no la yag nai ong khe man kroi khe ma tong yag ou. Hing ye keha chini audience ba aini keha viewers je nai tongnai NJ Molsoi, bung khe bodei khe saphi tong ou. Khe bo bini comments no tui ye nung le brekhe kau pherao ni mchu phi, Miss Ganita Reang, nung no jora ri ou. Ano, abo le chla pho ongthou, broi pho ongthou, chung se jati ni yarung ba, hing khe chung jati ni yarung no kchaih khe tong ye, chung tuisanai ha hing khe, chung chini jati yo snungha, snuhha pho tongthou, Hing khe kla pho, koi broi pho, snuhha pho tongthou, khe nai hamya pho tongthou, chini sak keha next generation no taohsa chung kchu khe ye kchaih khe tuisanaima ni baoh ye, abo no chung uaingsouhlai ni nang wo hna. Khe ong ba ye kla pho no koi cha thou, broi pho no chaya thou, sak ni jati no chung la thanngmo ong khe chung uaingsouh ha hing khe le chung tre kluhkhlai nai ya hingma chung wo hna. Khe ong ba ye tre buskang le chini broi rao pho no tre le kro nai ya hing no ma uaingsouh hna. Chung bo kau no jodi se bchi ye tongnangmo se hing khe, chini jati no chung tre tola wo kluh ri ya, chung chini jati no chung khokchui ri ya, muhtui bai khe chung toing ya, je thing pho being bai khe ye naislehmo, je thing pho being bai khe chung no, ar khe ye, je pho chung no phaih yagmo khe ye ong ya hing ye ma chung wo hna, ar khe ong nai ya hing ye ma chung wo hna. Chini Bru ni bsing yo jodi se uaingsouhmo broi rao ni bsing yo pho chuh ye, cha ye lekha pora kmai ong thanng pho uaingsouhmo tong ha hing khe, akhe le ongmai nai ya hing ye ma uaingsouh hna tre buskang wo le. Okay, khe taoh wo kaham ma khe ye bung saspai ye khnari ha, Bru broi rao being jati no la ye thanngmo ba being jati no khosa la thanngmo ni kau no. Hing khe boro wo je taoh wo nung samo dei, je taoh wo nung keha broi ongphi tong ye, nung pho keha broi, taoh pho nung sikhla no tong khou, chla pho no le ya khou, hing khe keha nung student kaham hing ye pho no chung nung no accept khe mai ou. Khe nung abo dei khe ongphi tongmo, je nung taoh asuh confidence khe asuh nung mkhang khe ye nung naisa ye kau saphi tongmo, broi rao abo dei khe la thanngmo le bodei bodei akhe chaya ma se kma se, abo dei khe nung je taoh wo samo. Abo rao dei khe ye nung pho khnang aboi wo ba nini future wo nini study rao pai ye ba nung chakri bokri abo dei khe maipai thanng phuh wo, nung pho uaingsa no de ong ha ba are khe tre being ni jati no je no pho, abo dei khe by chance nung pho la thanng khe le nung le tma hing ye kau pherao nai nini jati no le? Abo no time phuh wo pho no bo kau no no sa ou, hing khe ang pho uaingsouh ya, sa pho no bini jati no le ang pho la ye khakchang ye ma tongnai hing le uaingsouh ya. Kma mi hing khe bini nouhkhong wo souh thanng khe, brekhe ye tongnaiha, brekhe chánaiha, hing khe chini kau pho no juda ong thanng hing khe, chung bari khe ye aini jati no ang uaingsouh ye ma tong pho, tre le koi pherao le, akhe le phai mi ya bai khe, chung ang bini thing yo souh thanng khe, bini nouhkhong wo souh thanng khe le, aini bsa rao, aini mtui rao le, tre le bini brouh se, bini kau se sa thanngnaiha ba, khe ong ba ye. Ang le, akhe le ong ye ma thanngnai ya hing ye chung wo hna, kma mi hing khe, ang pho bini jati no le la le, khakchang ye ma tongnai ya ba, khe ong ba ye sak ni jati no se lanaima le chung ye ang pho saohthaih ye, aini jati no tuisanai tini, aini jati no no ang kaham khe ye toingnai hing khe ang pho no aini lama aini kaham baoh ye se ang pho choungmo ba khe, ang pho se keha Bru bsa ong tong ha hing khe, ang pho aini Bru no ang pho uaingsouh ha hing khe le bini jati no le ang pho akhe deramo khe le ang pho ong ye thanngmai nai ya hing ye ma uaingsouh wo na ang khe. Okay, hing khe je time pho boro taoh wo je nung sa phaimo, ang asuh lekha pora mai thanng khe, ba ang keha broi ong ye asuh lekha pora rung ye tong khe, ba chakri bukri, abo dei doctor, officer chakri na ong ye thanngmai ya sing khe, je khe ong pho ang pho aini Bru no no lanaima le choungnai hing ye samo. Hing khe boro ang sisa nung no kau song ni mchuphi ou, lanai choungmo maha chouh de, ma lakhaoh ni nangmo de? Lakhaoh ni nangmo khe se chung wo ma mi hing khe, time phuh wo samo koi lakhaoh ni nangmo, lakhaoh nai hing no wai le uaingsouh ou, arphuh koi time phuh samo koi brao le salai sa rao ya, ye sabo dei, like, aini studies pai thanng ha hing khe, aini keha ang pho no choungnai, ang aini income ni, ang bikhe income khe nai, kma nai hing khe, abo dei ma rao wo pho no, aini future ni baoh pho no ang pho choung tongmo ba, khe ang pho pore pai khe koi lama maha suh le ang pho naituh nai khe koi baluh dei, baluh dei, baluh thanng khe, koi, khe like age rao pho no 30, 35 rao, abo dei rao khe pho no naising ye no ma tongnai ba ska, hing khe broi rao le. Hing khe sa, nije le sasa ye le keha no pho koi je ma tang le sasa rao ya ba, chánai pho thou, chaya pho thou, Bru kla rao no le broi rao le dai phut khe le khang no tuisa le sasa mai ya ba. Khe koi naising ye no ma tongnai khe naising dei, naising dei, naising ye baluh thanng khe tre se saiphi yag ye, chini Bru rao khe koi sa, je samo dei khe no sanai ha, abo dei khe rao ong thanng ha hing khe le, koi bini jati rao bai pho de sa yag ye thanng no kmang no pho no ma uaingsouh ye ma tong ou khe chini jati pho no akhe phai ha hing khe jesuh chaya chuh ya tong pho lakhaoh, chini jati wo no ang pho la thanngnai hing no ma uaingsouh na, bini jati no le ang pho lanaima le choung ya na. Okay, khe bari khe khakchang phi ou, taoh wo je bung samo dei yo. Arpho taoh wo je chini sikhlama Ganita Reang, bung no no sa ye khnari ha. Hing khe ang khe bung kau samo no sisa phaimai ya khe ma tong ou. Means, bung kau samo khe, abo dei khe mai ye tong pho, je khe ong pho, Bru jati no no lanai le, lakhaoh nai le choungnai. Lanai le choungnai, choungnai hingmo bai lakhaoh nai se nang ou hingmo khe sisa juda tongphi ou. Hing khe boro wo ang nung no sungmo khe, choungnai hingmo maha chouh de, mare khe lakhaoh ni nangmo de hingmo se. Lakhang ni le nangmo no, abo no koi ang ro wo je confident ong rao ya dei no, na aini future wo pho no koi kla rao no le, ang ni je le koi sasa ye, ang pho choung ye lasa le kasa le thanngnai ya ba khe, ang ba ye abo no sa mi ha na aini kau khe. Hing khe kla rao nai se sa ye tong, sa ye laphai ya ong khe, ong ha hing khe le, abo le koi ang ni je le la thanngnai hing pho koi, ang sang le la thanngmai ya ba khe, abo no ha na, aini weak point khe abo no ha na. Okay. Khakchang phi ou, khe taoh wo nrao srai srai khnamai khna, bung sasa wo pho asuh wo confidence khe ye kau sa rao ya tong ou. Hing khe boro le chung sisa choung naima phai thanng ha, bo pho se khaih thanng tong thao khe bkha wo le ong tong ha. Arpho brekhe le choung tong le si ya, bagra yagma le. Khe boro bini confidence level no chung nuhthaih ya tong ou. Ma se sa nai. Ang bo ye kla la nai, la ni choungnai mo bai, bru bai bru se lalai khaoh ni nang ou hingmo, basuh jora wo kau ri yagmo khe chung taohsa bkha wo phaimai ye ma tong khamo, himba pho chini Miss Ganita Reang chini sihkhla man che chung khnamo dei ha sing khe, bung khe lanai choungnai hingmo jora wo se kathaoh ri ye tong ou, bru bai bru lalai khaoh ni se nang ou hingmo kau wo bung kathaoh ri yamo ni baoh panda wo. Anyway, abo je pho no ongsi thou, abo no chung taoh wo kau, abo no toingra sna, tre kau no taoh chung salai na. Hing khe taoh wo chung tre next question no thannglai phi na. Tre next question khe, tre tha nung no ang kau sung chumo khe, taoh khe question number 5 wo phai thanng ha. Khe question no sisa kaham khe ye khnachomm ye la di, question nung mchi ya khe tre pho sung sna mai nai. Hing khe aini question khe, aini kau sungmung khe bo se, nung keha bru broima lekha pora kmai akhe jati yo pho keha khasuh yagmo brouh ongphi ye tong pho, being ni jati no la ye akhe being ni dopha wo hah ye thanng khe, abo ba nini jati yo ba nung no ba khasuh yagmo de ong no? Hi, abo le akhe le ongmai ya, abo khe le jati yo khasuh yagmo le ong ya, abo le chini jati yo betha kluhmo, akhe tre weak khe se ang klái yag ou, abo le aini choungmo dei khe le aini jati ni baoh samung kaham chuhmo, akhe tre aini pho tangmaimo khe bini jati no la thanng khe le, aini jati ni baoh ye ang maha pho chuh ya dei khe se ma tong thanng nai. Kma mi hing khe taoh nung samo dei khe ma lekha pora keha kmai khe ong tongnaima, chini jati wo khasouh ye tongnaima khe ong tongmo bini jati no la ye do, bini dopha wo hah ye thanng khe abo ba khasouh yagmo de hing samo dei khe le. Khasouh yagmo le abo le jesuh pho ongmai si ya. Kma mi hing khe, bung asuh hu khasouh ye jati yo khasouh ye tongmo se, bung no se asuh uaingsouh ye tongmo se, bung tre dopha no hah ye bini dopha no la thanng ha hing khe le, chung le tre se chung le bkha le bai thanngnai ha. Kma mi hing khe chini society yo bung gbangma samung tangmaimo, akhe bung gbangma chuhmaimo ongphi tongmo no bung chini jati no bung keha doka ri dei khe klái ou, na koi keha chini jati no bung betha khe khuikhlai ye khuinang dei klái ou, akhe chini jati no asuh chaya chuh ya, ma chaya ma nung ya khe ong tongnaima no bung naikhlai ye nuh ya dei khe ma tong ou, na abo dei khe ong thanngmo rao khe. Akhe chini Bru jati ni mma kaham le tre le bung le ong si ya ba, bini mma se ong thanng ha ba, ong ba ye. Bini jati ni mma se ong thanng ha khe tre le bung le brekhe se khasouhmo ba ongmai sini, khasouhmo le bung le jesuh pho ongmai si ya. Okay. Hing khe taoh nrao khna ni mai khna, khna ye mai nang khna, bung tma hing ye sa. Abo ni answer no nrao kaham khe khna mai khna. Hing khe je time phuh wo nung sa ye phaimo, boro nung samo khe, je abo dei khe la ye thanngnai rao le jati yo le khasouh yagmo le ongmai si ya hing ye je nung taoh wo sa ye phai ou. Hing khe abo sa thing yo, hing khe basuh chini Bru broi rao je laipai thanngmo no, arpho example rom ye ma sanai ha, keha ni mmung point out khe le sa ya ang, arpho chini Bru broi hing no ma sanai ha. Hing khe chini Bru broi ni bsing yo gbangma chung nai ye nuh ou, singer pho no ongthou, ba keha chakri khe tongnai pho no ongthou, akhe tre abo dei kmaima rao doctor, officer, abo dei khe tongpai ou. Hing khe abo deima rao no kathaoh pho chung nai ye nai ha sing khe, sbo no la thanng hing khe, bini jati, abo rao no la ye thanng, bini jati no pho ang point out khe ya, sbo sbo abo no sasi ya, taoh wo uaingsa mosoma abo dei khe ang jati mmung khui ya, arpho no bini jati no la ye thanng ou. Khe abo dei khe la ye thanng ha sing khe, abo ba chini jati yo ba samung chuhmo tongnai de, tma re khe chini jati yo ba tre sosamaimo ni lama de tongphi? Abo no koi taoh samo ang, bung le chini jati yo samung tangnai pho bung le. Bini brouh ong thanng ha ba, bung le bini permission pho no bsai keha ni permission rao nang thanng ha, hing khe je bini bsai ni kau rao khna ye tongnai kma no hing khe je bini bsai ni permission mai ya ha le bung le chini jati no bung uaingsouh ye tong pho bung le bkha bai uaingsouhmo bai song tongnai, yak le souhphai mai ya hing no ma choungnai ha na. Hing khe bung bini jati no ar khe ye la thanng phimo bung le sa pho bini bkha wo bung uaingsouhmo kroi, ar khe bung betha khe kronang mi hing no ma choung wo na abo dei khe le. Okay. Hing khe nini kau pheraomung bari khakchang ou, nung kau sa ye khnari phimo. Hing khe taoh khe chung bo ni kchar wo sisa chini audience rao ni comments pho sisa nailai phigra na. Chini audience rao le tma tma sapai phi tong. Audience rao ni comments sa check khegra na. Bikram Joy, ang le Bru broi no ya le, sorry, ang le Bru broi no ya le, ja la ya, ang ja broi mai ya pho thanngthou, ha ha ha, betha interest tong ou. Okay, Bikram Joy, Bikram Joy ni comments kau ha, bung le thoikhaoh thanng pho Bru broi no la ya pho, okay, bari kaham kau. Nini asuh confidence no nuhmo ni baoh panda wo ang pho tre taohsa aini bkha se thai ni kam dei khe ma tongkhaoh tham song ha. Khe tre nailai phi nai ra na, Mating Rung, Mating Rung Brung, nung le Bru kla, nung le Bru kla la no naima se choung ya le koi khe. Mating Rung Bru, nini comment sisa ang le mchimai ha, nung le Bru kla no lanaima se choung ya le khe hing sam se. Khe abo dei khe ye chini Miss Ganita Reang no comments khe tong ou. Khe nini confidence level rao, nung kau samo rao no khna ye kau sung mi klái ou, nung le Bru kla no la ni choungmo se klái ya khou hing yag mi klái tong ha nung no. Hing khe abo le nung bagra se sinai ha, nung ma hing ye choung tong. Khe tre keha khe Guli Boi Msa, kom ya tma pho, talk show hamha, Karan Reang. Okay, je live streaming phai tongnai joto no phai kaham, Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe time pho je kau sungmo, Miss Ganita Reang, nung abo ni kau sa rigra di, chini Mating Bru, Mating Rung Bru bai sungmo, nung le Bru chla no la ni choungmo se klái ya khou hing ye sa tong yag ou. Khe nini bkha choungmo rao phi, abo no taoh wo nung chini audience rao no sa ye khnari mai khe, nini sahka wo bari khe khakchang nai. Aini bkha choungmo le ang time phuh wo samo no, ang pho aini Bru kla no no lamchu ou, ang pho asuh kosto khe ye, asuh ang haya budi si khe ye ang aini zaga no ang bera ye, ang phaimo asuh lekha pora pore ye ang asuh kchu ongthaoh pai thanng khe bini jati no la thanai, bini jati no koi chari hoihnai, bini bsa no palao nai hing le ang pho choungmo ba, choungmo rao le kroi ba. Khe aini jati no no, je khe ong pho ang le lanai hing no ang le ma le ma choung wo na. Ang ma choung wo na hing ma samo khe, ang nije le broi rao le koi ta, time phuh samo dei, ang le phut khe le ang pho sa ye le lanai le ong ya ba khe ang pho koi kaham chaya. Tongna, tongna, tongna di. Nini kau je samo, boro no ska, nung no chini audience rao je kau sung tongmo, abo dei khe nung pho Bru chla no la ni choung se klái ya khou yagmo. Khe taoh wo je nung samo, akoi ang pho broi ba. Nini confidence level, je nini confidence level abo se down khe ongkhlai tham dei khe ma tong ou na koi. Ang pho koi keha broi ba, ang pho sasaopai mai ya khou hing sa tong ha sing khe, nini choungmo pho se Bru ni bkha wo phai ya dei khe ma tong ye tong khou. Chini audience rao no pho ongthou, chini Bru rao no pho ongthou, sa confuse rao ongnaima rao khe ong ha na, bo khe aini rimo khe. Khe ang confident khe sa ya, ang confidence khe sa ya hing pho, hamya khaoh le uaingsouhnaima le kroi na. Khe aini jati rao, aini Bru jati rao, aini bo ye asuh khe brao pho koi uaingsouh ye tongmo ba, uaingsouh ye kosto khe ye ang no pho asuh help khe ye support khe ye hoihmo ba. Ang pho ajang bai le choung ya, tre khaoh bai le choung ya, aini jati yo no choung ou, hing khe ma nai di, ang ro pho ongthou, aini kau no se ang sa ye tong ou, aini kau no se ang phnuh ye tong ou, bini kau sama tong pho. Khe ang ba ye, bo khe chini audience rao khe tha confident kroi khe ang no ma tong ya, ye kau rao sung ha ba ang ma sa phi nai ha, example, chini class wo miya khe phuh wo aini chini classmate rao ni keha birthday ong ou na koi, hing khe birthday ong phuh wo msalai ou, janja ni traditional rao msalai ou, khe chung ang le keha Tripura ni ba. Hing khe brao ni samung pho ang msa ha, akhe ong ha, hing khe brao pho ano sa ha, ang le keha Tripura ni brouh ba, hing khe Tripura ni msamung brekhe ye brao phnuh di hing ye ano sa ha. Khe aini le Tripura ni le msamo bai, mchang kolmo bai, yak kolmo se ong tong ou. Khe abo dei khe rao phnuh ye ma tong ou, abo dei rao khe ong ou na koi. Aini kau no se ang pho sa ou, aini sni rimung se ri ou. Chini Tripura wo jepho chole tongthou, jepho ong tongthou, bini Bengali dong ha, tre dong ha le si ya, arphuh ang le Tripura ni bsa hing khe Tripura ni aini snimung no, ane aini kau no, aini bsamung, aini rchamung no ane sanai hna. Abo dei khong ba ye, aini jati no le ang pho tola wo khluhkhlai ri le, aini jati no bera ye bini jati no lanaima le uaingsouh ya. Khe ang choungmo khe koi, ang pho aini jati no no la ni hing ye ang pho choung ou hing ye samo ni kau na, confident khe sa ya khe ang pho la khaoh nai hing ye sa ya pho choung ou hing no ma sa na bo kau khe aini khe. Okay. Khe bari khe khakchang phi ou, nung taoh wo sisa clarification riphimo ni baoh panda wo, nung no khakchang phi ou. La khaoh nai hing le sa ya. Sa di he. Okay. La khaoh nai hing le sakhouh ya kho ni kau, nini choungmo khe, arphuh bkha choungmo khe Bru no hing no choung tong gra ou kau. Mami khe aini cast no se ang pho, aini cast no se ang pho la nai, aini kau no se ang pho sa nai, aini jati no se ang pho, aini panji no se ang pho, bsa no se palao nai hing ye uaingsouh ye tongmo ba. Khe, klauma tong kho le koi ska de. Taoh wo to ang pho pore tong kho ba, taoh wo le ang pho koi pore ye tong kho ba, hing khe ang pore pai ye aini akhe graduate akhe ong thanngmo bu phi ya khe, uaingsouh ye no tong ou, ang pho aini jati no no hing ye, na aini confident asuh no ha na ro khe. Okay, khe khakchang phi ou, khe chini audience rao pho taoh le sisa le kaham khe ye bchi mai nang khna ye ma choung, sisa le bkha sung khe ma choung nang khna ye ma choung phi ou. Tai phuh slái yo taohsa level sisa le chusam dei khe kau samo ni baoh panda wo. Hing khe baso jora no ongphi gra sto abo ni question ni answer le. Hing khe taoh khe chung tre thaiha next question no thannglai phi na. Ang tre thaiha kau no sung ni mchumo khe bo se. Question no sisa kaham khe ye bchi ye la di. Aini question khe ong ha, Bru jati ni mma rao ba sbo phi, akhe keha brouh ongnai se mma kroi ong ye tong ha sing khe, bung ba tre being dei khe khakchang ye de tongmai no? Bo ma se aini question khe. Khakchang ye le tongmai ya. Bru jati ni mma le, Bru jati ni mma le chung je brouh broi rao lekha pora kroi ong ye tongnai rao le nouhsing khoha ni samung chouh se ska, hing khe nouhsing khoha ni bsa mtoi ba para ni bsa mtoi rao no siri ya nai, akhe bsa ni bsa mtoi no chári ya nai, nung ri ya nai, chouh se ska. Abo khe ong ba ye Bru jati ni mma le je lekha pora kroi khe si ya naima le nouhsing khoha ni baoh ye chouh se hingma choung na. Arpho je officer level wo tongnai rao, khe je gazetted ong ye tongnai rao, abo dei khe ongnai ong tongnai rao khe chini society hing khe bung keha state level dong ha, district level dong ha, hing khe je bini tangmarma bung maimo, je bini power bung maimo, abo le chini Bru jati ni bsa rao no bung churi maimo, akhe bung phrung maimo, tre nangkhruh maimo khe ye ma tong ou na, abo dei khe naima rao no Bru ni mma le hing ye ang ma uaingsouh ou na. Khe mami khe bini thing yo power tong ou, akhe si ya rung ya khe ye ong tongnai rao no bung sniri mai ou, bini keha district level, state level bung power mai tong ha, hing khe gbangma zaga wo no bung support khe mai nai, nangkhruh mai nai, hing khe je khaukchoi ye tongnai rao no pho no je khaukchoi ye si ya rung ya khe para ni mma-mpha rao no, mma-mpha rao no pho bung phrung mai nai, khe bsa no mo ha ya mma-mpha rao no pho no bung phrung mai nai, khe siri mai nai hing ye ang ma uaingsouh ou na, abo no ha na Bru ni mma rao khe. Okay, bari khe khakchang phi ou. Bo ma je taoh wo ang bung no kau sungmo, Bru jati ni mma rao ba sbo phi, akhe keha brouh ongnai se mma kroi ong ye tong ha sing khe bung ba being dei khe khakchang ye tongmai nai de hing ye, ang bung no keha kau sungmo, bo ni bung je answer pheraomo, bung kau pheraomo, bo no ang taoh perfect khe ye ma sisa mane chayag ye ma tong ya ha. Mo bai je aini opinion bai bung sa khrouh tui khe ye me tong ya ha, tma hing khe je to bung sa phaimo dei, Bru lekha krung kmai kmai se, jati no sasaoh ni jati no le, jati yo tong ha sing khe, jati no pho phrung mai ou, akhe tre mma mpha siya rung ya, bura burchouh society sasaoh ni para khor, hing khe tre dopha wo gbangma siya tong ou, abo rao bo panda pho samung chuh maimo ongmai ou hing ye taoh wo bung samo khe ong ha. Khe ang choungmo pho abo dei no, bini mma gboi souh nai khe lekha pora kmai, akhe sinai rungnai borao no sasaoh ni jati no la ye, sasaoh ni jati yo tong ni nang ou, abo ong khe se Bru jati ni mma gboi so le jati yo tong mi hing ye chung simai nai. Are khe chung jesaha broi tong pho, chung lekha mai ya, maha siya rung ya bai, abo bai pal khe lalai ye tong ha sing khe, abo rung ya bo rung ya ni bung bo phrungmai ya ong nai, akhe tre siya bo siya ni bung bo maha pho nai ye nung no phrungmai ya ong nai. Abo ong ha sing khe broi rao jesa bang tong pho chini dopha wo le samung chuhmo le kroi ong nai hing ye bung sa ni choungmo khe bo se ong ha. Khe bari khe khakchang phi ou, ang choungmo bai je nung taoh wo samo, bo ma question bai answer le sisa gothe yag ye ma tong ya ha. Khe chini audience rao le brekhe ye ma tong ya ha, abo le si ya. Khe chini audience rao nrao le ma hing ye choung, bo ni je kau pherao yagmo, nrao perfect khe de ma tong ya ha, ba nrao gothe yag ye de ma tong ya ha. Sisa keha suh comment sui khe sirigra de. Right de wrong de, only right or wrong bo maha chouh soi di nrao, asuh khe ang mchimai nai, nrao pho chaya ou hing ye. Je live streaming wo phai tongnai rao uaingsouh ye sisa, chini Miss Kanita Reang je answer pheraomo, abo correct de, ma khe wrong de, abo sisa nrao samai khe ham nai. Nrao ni comments naisao tong ou. Yes khe yes, no khe no, jepho no samai ou. Yes means correct, no means no. Sanjuala Reang, chung Bru chla rao se bini snungmo pai khe salai yag nai ha khe bung le. Okay, abo nini yakgu ni kau. Karenjoy Reang, right. Okay, khakchangphi ou Karenjoy Reang. Khe boro nching yo chung mchi ye lamai ha, chini audience rao pho, brao pho kthai ong mi klái ou, je bo nung kau sung, kau pheraomo ni bsing yo. Hing khe taoh khe chung tre keha salai phi na, taoh wo je chung salai ye phai ha, abo no taoh wo chung bera phi ye tre thaiha question taoh wo thannglai phi na. Khe aini tre thaiha question khe bo se, aini question khe bo se, sisa kaham khe khna ye la di. Bru broi lekha kmai akhe sinai rungnai khe ong ye tongnai rao, beini jati no la ye thanngmo dei khe, tre jati yo tongruhnai broi rao pho, brao no snung ye beini jati no pah ha lapai ye thanng khe, chini jati yo ba samung chuhmo de ong no? Samung chuhmo le ong thanngmai si ya, ma bini khe tang ang bo kau no no chuchima saphi nai ha. Chini Bru broi rao, taoh nung samo dei khe na, chini Bru broi rao lekha pora kmai kmai khe ong ye tongnai rao se, being jati no la thanng ye tre je chaya rao pho la thanng hing khe le, chini Bru wo le kmoih khaoh thanngma khe se ang le ma tong ou. Ma mi hing khe, chung joto Bru broi ma lekha pora kmai kmai khe ong ye tongnai se being ni dopha no la thanng khe, la thanngmo dei khe tre chini jati yo siya rung ya khe ongnaima la thanng hing khe, chini society, chini jati le kmoih ye se thanngnai hing ye ang ma samo na hing khe, tre chung le, tre chini jati le chung le bini slái ja se ksu ong tongmo wo, chung le kmoih se thanng ha se, se ma thanngnai hing sa hing khe le te le paithaohmo se ong ha ba. Khe chung le bari khe chung le kosto pho mai nai, khokchoimo lama pho tre se phai nai hing ye ma choung na. Hing khe asuh broi lekha pora kmai khe ye mma kaham ong tongnaima, lekha pora, akhe ye krung khe ye, officer ong tongnai rao se bini dopha no lapai ye thanng hing khe je siya rung ya ma rao to emne se snung nai, hing khe brao pho no lapai thanng hing khe, tre bsa se chini jati yo chung kaham tong ruh nai hala. Tre le chung le tola, tre khe tre se chung le tola se ksukhlai nai, chung le tre se tola se kluh nai. Abo dei khe se chung le, ma lama khe se ang le ma tong ha, taoh bo nung bo dei khe samo dei khe le ang le aini uaingsouhmo khe buar khe ong ha na. Okay, khe khakchang phi ou nung no, je nung taoh wo sa phaimo dei. Hing khe je taoh wo nung samo ni answer wo ang pho sisa sa ni mchu phi ou. Ma mi hing khe je lekha krung krung rao se la ye tha sing khe, tre jati yo je siya rung ya khe tongnai rao le, nrao taoh for example nung keha lekha krung, doctor, engineer, officer ong tong ha. Khe nung se beini jati no nung lekha kmai khe ye la ye phnuh phi ha, beini jati no nung, je no pho no nung la thanng ha, jepho Bru ni khui ye. Khe abo dei khe ye ong tongnai rao, khe nrao ni thing yo se keha brao snungmung hing ye sasna, brao snungmung mai tong ha, tre khasiya rao pho. Nrao no snung ye, bo asuh lekha krung krung rao no, lekha kmai kmai rao no, beini jati no lapai ye thanng ou khe ba, chung pho phai di la na hing ye pah ha snungpai thanng khe, chini jati yo le, Bru broi se kroi ha sing khe chini jati le kmoih yag naima lama de souhphai phi mai, are khe ma tre jati bang naima de phai mai? Ang le kmoih yag naima hing no tai pho sa ha. Ma mi hing khe asuh lekha pora kmai khe ong tongnai rao se mma kaham ongnaima rao se beini mma ong thanng khe je chayama rao pho no snung ye thanng ha hing khe brao no snung thanng hing khe lapai thanng hing khe broi sudu kla maha tongmo bai le ongphi ya le ska broi rao pho. Mma rao kaham nang tongmo ba khe ong ba ye. Broi rao chánai pho chaya pho ar khe lapai thanng khe le tre chini buskang generation, tre chini bsa mtoi je siya rung ya khe ong tongnaima rao ni bari khe khokchoi nai, akhe snungnai se chung nangmo ba, hing khe mma rao se phrungnaima le ong tongmo ba, khe ong ba ye, nouhsing kho wo pho mma rao se phrungnaima le ong tongmo ba, khe ong ba ye. Mma rao kaham se kroi ha hing khe chini jati yo le, generation wo le bari khe khokchoi ye, snungmo kroi khe no chung le tola se kluhkhlai khaoh se, kmoih ye se thanngnaima dei khe se ang le nuh ye tong ou bodei khe le. Ma mi hing khe chini jati le ja se ksu, ar khe chung le emne se chung le tola kláikhlai tongnaima brouh, abo dei khe ong ba ye. Abo dei khe ong tong ba ye. Ang khe, akhe uaingsouh wo na kmoih se, akhe le kmoih se ma thanngnai ha hing ye ma uaingsouh wo na ang choungmo khe. Okay, khe, bari khakchang phi ou nung je kau pherao ye rimo. Ma mi hing khe, kmoih se kmoih khaoh nai. Aini choungmo dei yo khe, nrao broi rao le tma hing ye choung abo le ang si ya. Arpho, aini choungmo dei yo khe, kmoih se kmoih khaoh nai. Ma mi hing khe, broi rao se pah ha being jati yo hahpai thanng khe, jati keha jati no, abo no keha jati no achai rinai le broi rao thing yo se. Chla rao sroh khe tongmo bai le broi le koi tre bsa le, chla rao le bsa le bamai ya le koi. Hing khe abo ni baoh panda wo khe ye, broi rao se kroi tha sing khe chini jati kmoih thanngnaima le abo le kláima se. Abo ni baoh panda wo se samchu. Being ni mma se bung ong thanng ha hing khe, chini bru broi rao sroh se being ni mma ni song ta khe being no chá ri nai, khaing ri nai, akhe nung ri nai ong thanng ha hing khe le chini jati yo le koi kmoih ruh kmoih ruh khe no, kmoih thanngnaima lama khe no ma tong ha na abo dei khe le. Okay, khe khakchang ha, khe boro wo chini broi sikhla rao ba chini Miss Ganita Reang bini je opinion, bini je choungmo dei yo bung samo pho, bodei no je chung choungmo dei no. Khe phai di taoh le chung tre question no thannglai phi sna, abo no bera ye. Hing khe taoh khe question tre thaitham thaibroi tong khomo ni baoh panda wo, sisa daiphroi sa doro doro khe no ma sa nai, khe sisa time pho no kasa tong ha mo ni baoh panda wo. Hing khe tre thaiha kau sungmung nung no ang. Khe abo khe bo se, Bru jati ong ye achaimo, akhe Kaubru no nini mma ni kau hing ye nung sa ye ma tongmo, abo ni baoh panda wo nung khakchang ou de? Akhe nung se khakchang ye tongmai ha sing khe, tma ni baoh ye? Abo le ang le khakchang yag ou, hing khe aini kau no se ang sa ye ma tong ha hing khe, aini kau no se ang je thing pho ang saih ri ye tongmai ha hing khe le, abo le ang le bari khe khakchangmo kau se. Ma mi hing khe aini mma ni keha kau, aini mma ni ang pho kau rao se sa ye se ang le ma tong je, ang je thing thanng pho koi chini kau no se chung le sni rung ou, chini identity le chini kau se chung khe nai ba, akhe ong ba ye aini mma ni kau no ang sa ye ma tong khe, aini mma ni kau bai khe ang identity ri ye ma tong ha hing khe le, ang le bari khe khakchangmo kau se bo le akhe no ma tong ou na ang khe. Okay, khe nung le nini mma ni kau le buktima kau no hing ye yachaoh phi? Nini mma ni kau le tma phi? Chini mma ni kau no pau ya ye ma thanng khe se khakchang ye ma tongmo ba, khe pau ye chung bera ye ma thanngmo le. Sorry, Miss Ganita Reang, ang kau sungmo bai nung answer thalai ya kho. Ang kau sungmo khe, nini mma ni kau le buktima phi hingmo se, nini mma ni kau. Chini mma ni kau no bono chung je chrai abo le tma phi? Abo nung bono hingmo le tma? Bru kau no ong ha na, chini kau, mma ni kau. Okay, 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 khakchang ou, nung bodei khe sa ni nang ou, nini mma ni kau tma hing khe bono ong ha na ya ni, Kaubru no aini mma ni kau hing ye sa khe nung no tre khakchang kuhmai nai, tma hing khe nung nini mma ni kau se kama khe nung explanation rimai ya ba clarification nung rimai ya ong ye ta sing khe, nini mma ni kau no tuisa naima le hakchangma khe ong thanng nung ye ma choung ou khe, anyway, nung no khakchang phi ou je nung kaham khe samo ni baoh panda wo, Kaubru no aini mma ni kau hing ye. Hing khe do, nung Kaubru no se nini mma ni kau hing ye nung sa ye tong ha, khe nung abo ni baoh panda wo khakchang ye tongmai ya sing khe, nung le tma ni baoh panda wo khakchang phi? Nini choungmo dei ong ha na? Chini amo ni kau no pau ya ye, koi tai pho ang samo ma thanng khe khakchang ye ma tong ou hingmo no khe jodi se ma sa ya, chini mma ni kau no chung ma sa ya, chini Kaubru kau no je thing pho koi chung tuisa ya khe ong tong khe le chung khakchang mai ya khe khakhor ye se ma tongmo ba khe abo dei khe ong ba ye chung mma ni kau no chung sa uaingsouh ni nang ou na, mma ni kau no chung sa ni nang ou. Sni yagmo, chini mma ni kau no chung sni rimaimo, je thing pho chung saih ri ye tongmaimo, light wall rao wo pho no souhkhaoh ye thanngmaimo, hing khe tre se bari khe chini jati yo chung kchu khe ye ma tongnai, chini jati yo chung khang wo phaing khe pho no ma tongnai, akhe being pho no snungnai, abo no ong ha na chini kau, je chini mma ni kau hing samo khe, ang khe daiphroi sakhlai ya ni ong ha na, aini mma ni kau ang sa tongmo to Bru kau no lo ha, chini Bru jati je nai tongnai rao pho no chipai tong khe aini kau le koi mma ni kau le Bru se ba.